Bandara Soekarno-Hatta. Kita di Parameter Utara. Meriah, lampunya meriah. Tuh. Wow. Pesawatnya mendarat. Pas dapat pesawat mendarat. Hoi. Itu mau terbang tuh, Dek. Yang itu mau terbang tuh. Itu mau terbang itu. Itu tuh putih, warna putih. Gak kelihatan. Tuh itu mau terbang, coy. Yang mana sih? Gak kelihatan, ini pakai kamera ini. Tuh mau terbang itu. Itu yang baru turun. Itu mau terbang. Mau terbang lagi. Itu loh, itu tuh. Oh, yang Ini nih, mana sih? Yang biru itu. Hah? Ntar dia terbangnya ke sono. Sung. Yang putih biru. Tuh dia ambil ancang-ancang tuh. Oh, itu yang jalan itu. Hah? Yang jalan. Bukan, itu jalan tuh dia nungguin yang tadi. Nih, ini lagi ngantri, coy. Ini lagi ngantri. Nah, itu tuh, yang itu mau terbang tuh, dia lihat dari sini nih. Yang ini tuh itu mau terbang ancang-ancang. Tuh. Tuh, terbang kan. Dia mau terbang lagi nanti. Gak kelihatan. Tuh yang lampunya jalan itu. Tuh lampunya jalan jauh ya. Itu tuh udah terbang. Udah ngambang. Tuh dia udah terbang tuh. Dia terbang. Terbang belum? Tuh terbang ya. Bang. Nah, Kelihatan ah? iya lampunya ya. Heeh. Nah sekarang yang biru, mana yang tadi yang biru? Nih yang biru, ini Garuda ya. Kok nggak kayak kemarin sih terbangnya ke sana? Iya. Oh, udah jauh loh. Mana? Mana tuh? Oh, no, Wah itu tuh yang terbang tadi tuh, coy itu. Coy. Udah nggak kelihatan, lampunya doang. Nih, ini yang Garuda nih. Yang biru. Itu udah belok belum sih? Suaranya kenceng banget ya. Tapi kalau di atas suaranya itu. Ini kata yang lewat. Nah, tuh. Mendarat lagi, coy. Bagus. Garuda lagi ya. Dari itu yang mau nafsu. Itu jauh banget sih daratnya. Iya. Mana tadi yang mau terbang? Kali tuh. Oh, ini mau terbang nih. Bandaranya gede ya. Ini mau terbang. Jadi tadi dia nunggu pesawat turun baru dia jalan. Iya. Dia kan tadi nunggu yang turun, Del. Itu mau terbang. Tuh di belakangnya ada lagi. Tuh di belakangnya ada lagi tuh. Beda lagi gambarnya. Yang SDT. Mana tadi yang Garuda? Tuh Garuda berhenti tuh. Dia lagi ancang-ancang. Ini mau ancang-ancang ini. Itu dia nunggu depannya terbang baru dia jalan. Udah terbang tuh, udah jalan tuh. Gede banget suaranya. Kayak motornya Anti. Kayak motornya Anti ya. Iya. Mana tuh itu? Jauh. Jauh. Video itu. Nggak kelihatan loh. Udah terbang tuh. Udah terbang ya, Dut?
Dah. Lampunya ya. No. Iya. Yang ini